Halò, halò, agus fàilte oirbh gu Facal Gàidhlig na Seachdain. Fàilte gu dearbh agus saoil dè am facal a th' againn an-diugh? Aha. Clach. A' ciallachadh digging sa Bheurla, agus facal gu math freagarrach leis gum bi tòrr dhaoine trang a' cladhach sna gàrraidhean aca an-dràsta. Tha sin ceart, is dearbh, bidh daoine a' cur bheagan is bidh iad a' cladhach tuill air a son sna gàrraidhean, gus am bi flùraichean brèagha mòr àlainn aca as t-samhradh. Sin agad e, nach seall sinn dhaibh an-dràsta? Deagh bheachd, dha-rìribh. Aha. Ò, mo dhèidh sìos. Uill. Ò, mo ghlùinean, cha tèid agam suidhe orra idir. Ah, uill, feumaidh tu paidhir dhiubh seo fhaighinn airson do ghlùinean a dhìon nuair a bhios tu trang a' cladhach. Seall sin. Practaigeach agus mìorbhaileach airson cladhach.